Dyma Bethan a Gethin o Sir Fôn, ond ydyn nhw'n nabod geirfa Sir Fôn. Homar. O, mae gen i Homar o geiriau ym mhen. Ia, bod na rhywbeth yn uffernol, fe. Dwi'n mynd ddrwg. Ges i Homar o laff. Dyna am golygu drwg O, ia, nes i meddwl amdano hynna, actually. Ne, ges i Homar o hwyl. Mae'n good point yna. Mae'n yndi. A minwaith, dwi'n cytuno fo fi. Dyna mae'n digwydd yn aml, ond da chi wedi gael o gamra wan, so ia. Ia, Homar, gair i ddisgrifio rhywbeth mawr anferthol neu rymus. O, nogio. Diolch yn swndio rhywbeth gweddill iawn i fi ddweud gwir. Wel, do'n i'n wedi meddwl amdano fo fel e. Nogio, da, edo'r S o'i flaen, ond mae'n trein snogio, dydy. Nodio. So wedi bod yn cysgu. So mae medru bod nogio, stopio'n stond, diog neu styfnig. Ceibal. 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 Ie. Ceibal. So, rhywbeth o ddrws i fi. Drws dabal. Mbo. Ceibal. Sut gys i hwnna? Dwi'n bod mae'n just... A bod na bal yn efo, a mae na bal yn stabal. Agos, ond bol ddim bal oedd yn ei chwilio amdan, bol neu stumog, ceibal. Rotsiwn. Mae'n swnio fatha clapion. Rotsiwn. Mae hwnna'n gorffen efo wn. Mae hwnna'n gorffen efo wn. Mae clapion a rotsiwn yn swnio'n completely gwahanol bethau. Rotsiwn, dwi'n gwybod. Dwi'n rioed i clod y gair yna o blaen. A dyna'n union ydio. Welis i rotsiwn air erioed. Nes i rioed wneud y rotsiwn beth. Ffasiwn. Ia, actually, beth i ddeud o fel actually. Yndi. Dwi'n bell na di. Ffadan. Sgyn i'n un ffadan o bres yn y hwrs. Sgyn i'n cash. Ffadan. Ia. Swn i'n deud Ffliwjan hefyd. Ffliwjan i fi di, ti'n bo, down south da. Hynna di Ffliwjan da. Swn i'n dweud. O, ne fi, dwi'n mynd ar yr internet yn o'n adra. Gwythio bod fi'n dweud hynna. Na, paid. Just rhag ofn i chdi gael bethau ti'n misio i fyny'r internet. O, Ffliwjan. Ffadan, y pishin pres llia yn eich poced. Ond be di Ffliwjan? Stop! Malio'r un Ffliwjan. Dyna mae'n feddwl, dwi'n meddwl.